Nikigambwa ngu enguuto ya Bushenyi, Ishaka aha mwanya ogwa St Kagwa nihakira kubaho butandu kandi abantu barengire 20 bafeereireho omu mwaka gumwe ekintu ekigyemesereize eishomero rya St Agnes Girls School okurabira omu club yaabo eya Interact okutandika kurwanisa za butandu aha nguuto. Itwe nk'eishomero aba Rotaract Club yaitu, Interact Club yaitu y'eishomero neeyoreka abantu ngu abaana bato nibabaasa kugira ebi baakora okuyamba community. Batandikire barikusiiga Zebra Crossing omu hururu yaabo y'okurwanisa za butandu aha nguuto n'okushomesa abaana b'eishomero n'abantu ba buriijo okwerinda butandu ezi. So nikyo eki tushaziremu tukakora zebra crossing egi ninga shi pedestrian crossing kugira ngu abaana baitu abarikuba nibaza aha mashomero nangwa n'omuntu wa buriijo nawe ayambwemu ahabw'okuba butandu zibaire zaabaire nyingi aha ruguuto oru. Ehururu egi eyegaitsirweho aba Rotaract Club eya Bushenyi kandi aba bagabire za boda boda reflector jackets. Twine health, twine road safety, environment, child and maternal health n'ebingi nk'ebyo. Nitufaho munonga aha bantu, amagara g'abantu so nikyo turiyo hati nitukora zebra crossing. Accidents nizikira munonga kubaho omuri egi area ahabw'okuba institution area egi environment egi eriho side oku hariyo eishomero kandi abaana baingi baba nibakurosinga aha kandi n'oruguuto kugira ngu rukafunda omu size tureebire ngu kuteekaho zebra crossing nikikuyambaho omu kusevinga amagara. Nka hati eriizooba twaheza kuheereza abantu ba boda boda reflector jackets aha Ssekitogo tukateekaho zebra crossing kiyamba abo abaana ab'aha ishomero rya Ssekitogo na n'agandi aba community ahabw'okuba nibakurosingira aha okuhwerwamu kutabatamira na n'ebindi ebi turikukora twakusapotinga aba community. Abeegi okwegyesibwa oku baakubaasa kwerinda za butandu z'aha nguuto baakugambaho. N'abantu abatari mu club they are also interactors because there are some people who do things that do not need to be put across or put out to the world. Babasiima still that means that they are still Rotarians or Rotaractors even though they are not registered as those people. Abantu basiimire enkora egi. Hati obu mwateeraho zebra crossing twafuna ah'okutandikira. Kwonka itwe twaba nitushaba mwateeraho zebra crossing nitwenda hamp. Ahabw'okuba accident ni nyingi aha, abaana b'eishomero nibaruga okwo, aba bodaboda nibatomereraho abantu n'aba motoka, hati okishanga motoka ziri ibiri ne overtakinga etomera ntaahi yaayo. Almost buri Sunday mbatomereraho abaana nka bashatu b'eishomero aba primary aha.